Ilumaailm üllatab tõesti vahel väga innovatiivsete toodetega. Näiteks mina ei oleks eales uskunud, et need tooted siin aitavad meigi maha võtta nii, et sa ei pea isegi kasutama ei meigieemalduspiima ega keeli ega mitte midagi. Et selle sama roosa pehme rätikuga, siis sellise kivikõva käsnaga ja sellise nagu pealisnäha tavalise puuviljapadjaga saab kogu meigi maha, ka silmameigi. Kohe katsetame, kas see tõesti on nii või nad ainult lubavad seda pakendil. Esimesena katsetame Cotton Plus vatipatja. See peaks olema siis aloega ja muude heade ainetega juba eelnevalt niisutatud ja siis jälle ära kuivatatud, et kui me nüüd teeme ta märjaks ja siis sellega eemaldame meiki, peab kõik selle maha võtma. Nii, kuidas tundub? Jah, ta eemaldas isegi sellise veekindla huulelaki, mis tegelikult on hästi püsiv ja on tavaliselt raske selle meigieemedega ära saada. Et väga hea ja selline mõnus puhas tunne jääb pärast. Kindlasti need on imehead just reisile kaasavõtmiseks. Järgmiseks läheb testimistulle siis Konjak Spons punase saviga selline svamm või käsn, mille siis peab samuti vees immutama. Ta läheb täiesti selliseks pehmeks. Nii. Ja ma proovin nüüd, et kas sellega saab nagu silmameigi ka eemaldatud ja lüpsme duši. Punane savi sobib just siis sellisele küpsemale ja vanemale nahale ja võib-olla siis ka kellel on väga kuiv nahk, et siis see samuti niisutab ja toidab nagu nahka veel ka. Ja kui tundub, et see ei taha silmameiki täiesti nagu maha võtta, et on mingi selline veekindlam või niiskuskindel dušš, siis tegelikult siin on öeldud ka, et panna meigieemalduspiima selle käsna peale ja siis sellega niiviisi koos siis pesete selle meigi maha, et hästi niiviisi pehmelt ja õrnalt. Et siis ta nagu lahustub paremini, et kui on mingi selline hästi kindel meik peal, veekindel meik. Nii. Ütleme, jätab ka hästi sellise mõnusa nagu puhta ja pehme tunde. Saab maha küll. Ja selle siis peate ära loputama ja saate ilusti panna kannitoa konksu külge rippuma. Kolmandaks siis paneme testima roosa lapikese, mis lubab siis ilma igasuguse meigi vahendita lihtsalt niiskena selle naha puhtaks meigist teha ja samamoodi siis ka ühe poolega saab meigi maha võtta ja teise poolega saab siis koorida näonahka, et on veel rohkem nagu sügavam see puhastuse efekt. Ja eelnevalt siis tuleb see ära pesta, kui te just olete uue ostud pakendist välja võtnud, siis tuleb ta sooja veega ära pesta, aga pärast hiljem siis peale igat kasutuskorda ka loputada ja panna ilusti kuhugi siis kuivama. Nii. Pehmema poole. Niisi ka siis veidi ringjate liigutustega. Ja näha on küll, et see meigikreem tuleb ilusti siia räti peale. Et selle ta võtab ikka päris hästi nahalt lahti. Nii. Ja nüüd proovime silma. Kindlasti on hea, et mida nagu soojam vesi, seda parem, et siis ta võtab selle värvi, ma arvan, paremini lahti. Ja sellega tundub on isegi kõige lihtsam, et ta kuidagi väga ilusti niiviisi haarab selle duši siit silma pealt ja ei õõru nii mööda nägu laiali. Sest hästi tähtis on, kui te meiki eemaldate, et te seda silma ümbrusnahka väga ei nühi, sest et niiviisi me võime endal lihtsalt kortsi tekitada, aga siis uued või juurde, et pigem siis tupsutada ja niisi õrnalt katsuda see värv siit ümbert eemaldada. Ja peaaegu täiesti läinud juba silmameik. Ja ma kasutasin väga sellist veekindlat püsivat lüpsmeduši ja ka lainerit, et päris tugev silmameik oli pea. Nii. Ja veel viimased jääsid siit.
Tuleb tunnistada, et kõik need imevigurid töötasid ja minu lemmikuks, ma arvan, saaks see roosa lapike. Ja siis seda siis jah, kodus siis mitte tolmu pühkimiseks kasutada, vaid meigi eemalduseks ja pühkimiseks.